Pini birta arju-ik tha, pini birta thanbang phi neli Sami Hombari Killingpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Ung adong along lakha isi ASDC Sub Branch Formation Committee kesengpon. Manja Chingri Club along mass prayer ajai mek kedengpon. Organization conclave ahin pen Ri Semson Sing Ingti aphan kachikimo asai dengpon. 25 Nilip constituency kaparlo Pung adong along lakha isi Bura Tisso arong along ASDC branch kesengpon. Bangso amei along Karbi Anglong po Ru Semson Sing Ingti kithi arni chikimopon. ASDC Bokajan District Committee pen alohi kachetongdun aman kedo Rajendra Rongpi, Central Committee ex EM, Anjali Momin, ASDC Women Front Bokajan District Committee President, mephu Maiso Tisso, Bhupen Kro, Adison Tisso, Mohon Hanse, Boson Rongphar. Bangso aphidet pen mechengpon ASDC henlo mos kachetok long ta lapen district kevan ta. Non pen ke ilitum ta kaprek kaprek asong mate political along sitame matha pame pensi dodun nangji. Mesen mesen alam rat atum aphan than pachinipon. Nilip pen birta pangdakpon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Pini Manja Hithi Chingri Club along Loren Rongpi SGB ahin pen patirpi ponsi Christian mondoli do-an chingrumsi athepi Thanksgiving Mass Prayer Service kardom asai dengpon. Bangso ajai mek along mei kachepahemphupon MDC Borsing Teron ahin pensi mei jaripon. Mei kepha alamthe kejaipon lake Manja SGB Loren Rongpi ahin pensi ardi dojot pen ongdung pen kehang amondoli atum aphan ning isipet pen do nangji pusi thanpon. Ongdung Manja mondoli Pastor Evangelist Reverend atum chetongdun. Mondoli pen kevang an atum aphan Loren Rongpi SGB ahin pen nong-e ta pajirpon lapen Reverend atum Loren Rongpi aphan kachoro pajirpon. News report, Sonjit Tisso, News 24 Karbi Anglong. I thank Almighty God who have brought me here, and really I appreciate Brother Lawrence, the SGB Manja. So he organized every community in this Manja area. Thanks to him and with his family. Like this organizing and coming together every community, it is good for our future. And also will give, I hope that he to develop this community, all the colorful community. Organization conclave ahin pen Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo asai dengpon. Lapen milur kaiponsi alangli kai alam muta chethanpon. Organization conclave ahin pen 73 Ru Semson Sing Ingti kithi arni chikimopon. Lapen alangliphan milur kaiponsi akai alam muta chethanpon. Ru Semson Sing Ingti alangli inut lammetpo lapen ahokpet khei apharman aphan ajoine chipidukpik. Lapen mesen abangphu alangliphan Karbipo pusi man piponlo. Alangli arta ningkan 38 pensi alangli rong chevoi nangjuilo. Alangli asap bakle achethe dingchetlang pu asonte hemprek ta long-etji apotlo, lahaihui alam ta phurkimo along chethanpon. Pini birta ke lapu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.